hendenan religioso ku solamente ta bai misa riba djasabra? Ta simplemente hendenan ku no ta bebe òf no ta kome porko òf no ta bisti renchi? Nan no ta bai fiesta tampoko? Adventistanan ta hendenan di speransa. Ku asina speransa? Speransa den kiko? Nos ta biba riba un isla chikito i ta forma parti di un mundu kaminda hendenan ta sufri di malesa, kriminalidat, infidelidat, strès, pobresa i tambe morto. Akaso ainda tin algu pa spera riba dje? Sí! E palabra adventista ta indiká speransa den e regreso di Jesucristo. Adventistanan ta kere i ta proklamá ku Jesucristo lo bini bèk personal i literal na e mundu aki manera el a primintí. Basá riba e kreensia aki adventistanan tin e kompromiso pa promové e mensahe bíbliko di un bon kalidat di bida awor aki i den futuro. Na mundu tin mas o ménos 18 mion adventista i na Kòrsou i Boneiru huntu tin kasi 7000 destribuí den 34 lugá di reunion kaminda nan ta proklamá e mensahe di speransa. Mundialmente, adventistanan ta rònt 5805 skol básiko, 1908 skol sekundario i 112 universidat pa forma 1.750.651 studiante diariamente. Na Kòrsou tin tres skol di fundeshi ku diariamente ta forma i stimulá 549 mucha pa hiba un bon kalidat di bida. Adventistanan ta konosí na un nivel mundial pa nan programa di salú preventivo. Tin vários publikashonnan i medionan, entre otro di e revista National Geographic, ku ta rekonosé ku adventistanan tin un programa di salú preventivo fuerte i hopi efektivo. Na Kòrsou, Advent Hospital a ser establesé for di aña 1970 pa brinda un servisio di speransa na e komunidat di Kòrsou. ADRA, e agensia di alivio i desaroyo adventista, ta envolví den 120 pais i na Boneiru ta duna alivio i speransa na 250 famia tur luna ku un baki di kuminda i formashon sosial. ADRA Kòrsou su lema ta Hasiendo hende outosufisiente, pasobra adventistanan ta hendenan di speransa. Maranata. Mi no por konsentrá, mi ta preokupá, buskando solushon sin por enkontr'é. Mi ke ta yená ku amor, mi ke ta liberá, mi ke ta diferente i mi ke tin pas. Di ripente un bos a bisa mi. Confia mi. Entrega mi tur cos. Tur comienzo nobo ta cuminsa cu un final doloroso. Mi por cura bo herida. Djis por ba mi. Tur cos bo por den mi cu ta duna bo fortalesa. Laga los. Mi ta tambalia. Mi sa kico ta malu, pero mi ta haci atrobe e malu cu mi no ke. Mi curason ta yena cu vengansa pa venga tur esnan cu a haci mi daño, esnan cu a haci mi dolor. Ma tende un bos bisa mi. Confia mi, entrega mi tur cos, tur comienzo nobo ta cuminsa cu un final doloroso. Mi por cura bo herida, djis por ba mi, tur cos bo por den mi cu ta duna bo fortaleza. Laga los mi falta fe, duna mi fe. Mi por cura bo herida Djis purba mi Tur cos bo por den mi Cu ta duna bo fortaleza Boso no preocupa pa nada Sino den tur circunstancia Presenta boso peticionnan na Dios I e pas di Dios, ku niun hende no por komprondé, lo warda boso kurason i boso mente. Laga nos entreg'El tur kos. Pone bo problema den Dios su man, i E lo pone su pas den bo kurason. No tin niun problema. Mas grande ku Cristo. Bisa bo problema kon grandi Dios ta. Aunke kiko hende hasi ku bo i tene niun hende. No por destruí loke Dios ke construí den bo. I ora yu hasi bo liber, bo ta liber di berdad. Tur comienzo nobo ta cuminsa cu un final doloroso. E di mi por cura bo herida. Djis purba mi, tur cos bo por den mi, cu ta duna bo fortaleza. Laga los. Den e Beibel, spesífikamente Éksodo kapítulo 20 versíkulo 8 te 11, e Palabra di Dios ta siña nos di un dia semanal ku Dios a regalá humanidat pa nos deskansá i selebrá su kreashon. E dia aki ta kuminsá na e bahada di solo di djabièrna pa e siguiente bahada di solo djasabra. Mi ta papiando por lo tanto di e dia Sabat, e dia di speransa. Awe nochi ta mi placer, por lo tanto desea bo un bon nochi, pero tambe un feliz Sabat di Señor. Awe djabièrna 25 di sèptèmber nos a yega na e penúltimo dia di nos serie di mensahe E Poder di Speransa. Dios ta bon i su miserikòrdia ta pa semper. Kada nochi nos a risibí un mensahe for di nos Tata Selestial i esaki realmente tabata spesial. Rashella, un bon nochi pa bo, ku gustu ta ku bo, kon ta ku bo? Felis Sabat, ami ta hopi bon danki na Dios ya ku awe ta e dia di speransa ku Dios a krea pa nos tur. Awe nos ta mira padilanti pa un anochi di komunion berdadero ku nos Kreador. Amen Rashella. Kerido amigonan ku ta wak nos via Tele Curaçao òf riba un plataforma digital, inkluso skuchando nos awor aki atraves di radio, Mi kier pa bo sa ku bo a drenta den sintonia di e programa ku ta primintí di trese speransa na bo bida i di bo famia. Nos ta bibando den un tempu di krísis i hopi pregunta. Pero awenochi, Dios tin e kontesta na kada un di nan. Pues mi kier invitá bo, like, share and let us know that you are there. Sigur ku sí, Pablo. Nos kier bisa bo ademas, kerido seguidornan, bo amigonan di Iglesia Adventista di Shete Dia, riba tur e islanan ABC, tin un grupo grandi di persona ku kier hasi speshal orashon pa bo. Bo kier un milagro den bo matrimonio? Bo tin mester di Dios su bendishon? Bo ta buskando sanidat i restaurashon? Bo kier un komienso nobo? Manda nos un mensahe awor mes atraves di e numbernan ku bo ta mira riba pantaya, segun e isla di unda bo ta wak nos. Yama nos, app nos, nos kier skucha di bo. No a keda nos nada otro pa gradisí bo pa bo sintonia i invitá bo pa keda ku nos. No bai un kaminda, awe nochi lo ta bo anochi di gran bendishon. Keda ku nos, e poder di speransa a kuminsá. Un otro palabra ku lo por definí temperansia ta outokontrol. Esaki ta ora ku bo ta hasi uso di lokual ku ta saludabel. Bo tin e kapasidat pa skohe i pensa lokual ku ta mihor pa bo kurpa. Bo ta hasi uso moderá di lokual ku ta bon i bo ta evitá lokual ku ta hasi bo daño. E mente i e boluntat semper lo ta den un konstant bataya. Pero pasei un persona temperante ta desaroyá ábito ku ta mantené un kurpa bon físiko i un mente sano. Awe Adra kier invitá bo pa bo ta un persona temperante. Den e buki Deuteronomio, Dios a primintí pa sirkunsidá, pa hasi sirugia di nos kurason di tal forma ku nos por stim'Ele i nos yunan, nos desendientenan, lo por bin stim'Ele. Awenochi, Pastor Ashby lo hasi un orashon speshalmente pa nos yunan. Pastor Calex Ashby ta presidente di Iglesia na Aruba y lo dirigi un oracion specialmente pa nos yunan na e momento aki. Awe nochi nos tin un otro privilegio pa bini huntu den un momento di oracion. Awe nochi nos lo resa pa nos yunan. Bin cu mi den e Palabra di Dios den e buki di Mateo capitulo diesnuebe y versiculo diescuater. Palabra di Dios ta bisa lo siguiente, Ma Jesus a bisa, Laga e muchanan i no stroba nan di bin serka mi, pasobra e Reino di shelu ta pertenesé na esnan manera esakinan. Laga nos resa huntu. Amante Tata Selestial, un biaha mas nos ta bini huntu den un momento di orashon, un momento den kual nos kier pone den bo mannan, o Señor, nos yunan, esunnan ku nos a wòrdu bendishoná kuné, pa por cuida y lanta den e manera di husticia. Awe nochi nos ta pone nan den bo man, o Señor, pasobra nan tin mester di guia, nan tin mester di bo proteccion, nan tin mester di bo sabiduria pa por sigui riba e bon caminda. Nos sa cu e mundu aki ta yená cu diferente interesnan, diferente cosnan cu por distraí, Pero apesar di tur esaki, nos sa ku abo ta e Dios ku por duna nan e balornan ku nan tin mester pa por biba segun bo santu boluntat. Awe nochi nos kier pone den bo mannan tambe e mayornan ku mester yuda nan pa bai den e bon kaminda, tur e maestronan, tur e hendenan di influensia ku ta forma parti di e sosiedat ku ta lanta e yunan, pasobra e ta tuma un tribu pa pa lanta un mucha. Awe nochi, o Señor, nos kier pa Bo protehá nan, nos kier pa Bo kuida pa nan, nos kier pa Bo por duna nan e speransa ku nan tin mester asta den e momentunan difísil aki, pasobra nan mester sinti e poder di Bo speransa. Danki, o Señor, pa tur kos, den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Masha masha danki Pastor Ashby pa e orashon pa nos yunan y nos ta invita bo pa bo ta ey mañan cu Dios su poder caminda nos lo haci orashon specialmente pa paz pa cada un di nos su curason. Danki Pastor Ashby pa resa na Dios awe nochi, na fabor di nos yunan. E ta asina bon di sa ku nos por bai serka Dios pa kada situashon den orashon. Mi kier enkurashá bo awe pa eksperensiá e poder di orashon. A yega e momento ku nos tur ta spera durante e programa aki. Esaki ta e momento pa nos prepará nos kurason pa e mensahe di Dios pa kada un di nos. Durante e siman aki, bo a konosé hopi mas di serka nos orador Pastor Jurvensley Coates. Dios a us'é kada anochi pa habri Beibel i den un manera kla i simpel presentá nos e mensahe di salbashon. Den e anochinan anterior, nos a menshoná bo ku Pastor Coates ta aktualmente sirbiendo riba e isla di Boneiru i ta un bos konosí na Radio Adventista Boneiru. Na banda di tin e programa E Lès di Beibel, Pastor tambe ta presentá e programa titulá. Bo salbashon ta serka i Fe di Hesus. Diferente hogarnan i kurason a wòrdu bendishoná den pasado a traves di Pastor Coates i awe nochi bo hogar i kurason lo wòrdu toká. Kanta ku goso pa penúltimo biaha nos kantika tema i seguidamente prepará bo, Dios su Palabra ta bai wòrdu prediká. Si bo ta den esnan ku ta kere ku nos Kristu ta bai bin atrobe, mi ke invitá bo kanta e kantika aki ku nos ku tur bo forsa, paso e siguransa ta ku nos Kristu ta bai bin atrobe. Kant'é ku nos! Un felis anochi mi kerido amigunan, ami ta Gervensly Cote y danki pa a join un bia mas hunto cu nos den e seri E Poder di Speransa. Mi ke kòrda bo, si akaso bo a pèrdè un di e temanan di nos seri, no preokupá. Bo por subi riba nos páginanan di Facebook òf tambe di YouTube ku ta sali awor aki den bo pantaya i einan lo bo por wak bèk tur e temanan ku nos a presentá kaba. Tambe mi ke kòrda bo, si algu bo tin algu ku bo ke pa nos resa pa bo, gustosamente nos lo ke hasi esaki spesialmente pa bo. Pues no duda di yama nos na e siguiente numbernan ku ta paresé den bo pantaya n'e momentunan aki. Òf bo por skirbi nos tambe òf manda un mensahe den e chat box di Facebook Messenger òf WhatsApp nos na e numbernan ku nos ta pone den bo pantaya den e momentunan aki i nos lo hasi orashon pa bo. Ayera nos a papia tokante di e dia di shete dia kual ta e dia di Sabat, e dia ku Dios a pone pa selebrá ku E ta nos Kreador i tambe ku E ta esun ku a salba nos pa medio di Kristu Hesus. Nos a mira ku Dios a pone e dia spesial aki pa ami, abo i tur e yunan di Dios por adorá E komo nos Kreador. Nos a mira tambe ku tur e yunan di Dios den Beibel a warda e dia aki sagrado manera Dios a indiká den su mandamentunan. Nan a selebrá e dia aki kòrdando Dios ku a krea nan i a salba nan. Nos tema di awenochi ta bai tokante kon pa kuminsá kompletamente di nobo ku Dios. Ban hasi un orashon promé ku nos bai den nos tema. Dios, nos ta bin Bo dilanti. pa asina skucha bo bos. Papia ku nos den nòmber di Hesus. Amèn. Bo tabata sa ku Dios tin un boton pa bo primi restart i kuminsá un bida kompletamente di nobo? Bo tin un bida di pasado ku bo ta trata di deshasí di dje? Òf tin kosnan ku bo a yega di hasi den pasado ku ta laga bo sinti bo malu te ainda? Òf ta laga bo kana ku sintimentunan di kulpa, bèrgwensa òf ku miedu? Kisas bo ta luchando ku mal hábitonan den bo bida, kosnan ku bo sa ku ta malu, pero di bo mes bo no por deshasí di nan. Por ta ta kualke adikshon ku bo sa ku no ta bon i ku ta destruyendo bo bida i esnan rondó di bo. Por ta un adikshon di tabako òf kualke droga, alkohòl, adikshon di kasino òf por ta ta un adikshon seksual, un mal temperamentu, un rabia, odio, vengansa òf orguyo. Por ta bo ta luchando ku bo bida di pasado i otronan rondó di bo nunka ta laga bo lubida e kosnan ku bo a hasi robes. Por ta pió ainda, bo mes no por lubidá esakinan i no por pordoná bo mes. Si bo ta kai den un di e kategorianan ku mi a menshoná, no deskurashá. Mi tin un mensahe di speransa pa abo. Na promé lugá, si bo a yega di hasi algu malu, bo no ta so. Beibel ta siña nos ku nos tur a yega di hasi algu ku ta malu. Nos tur ta pekador. Tende ki e apòstel Pablo, un di e apòstelnan di mas renombrá, un gran hòmber di Dios ta bisa na Timoteo. E palabranan ku ta sigui e ta bisa ta konfiabel i ta meresé aseptashon kompleto. Kristu Hesus a bini na mundu pa salba pekadornan, i ami ta esun di mas grandi. Pablo ta bisando aki nan, mi kerido amigunan, ku Hesus a bin pa salba pekadornan, i e ta esun di mas grandi ku ta eksistí. Bo tabata sa ku Pablo tambe un dia a laga Dios restart su bida? Beibel ta konta nos ku Pablo Promé ku el a topa ku Kristu Hesus tabata un hòmber ku tabata mata tur ku tabata kere den Hesus. Bo por imaginá bo? E no tabata tene kompashon di nan. E tabata mara nan ku kadena tras di su kabai i lastra nan den e kayanan. Pero dia Pablo a topa ku Hesus, su bida a wòrdu transformá. El a laga Hesus restart su bida i kuminsá di nobo. Mi kerido amigunan, no importá bo pasado, no importá kon malu bo tabata ta, no importá kon malu segun abo bo ta na e momentunan aki, Tin pordon i restaurashon na e krus di Kristu Hesus. Kuantu di boso ke risibí esakinan awe? Kuantu di boso ke un bida nobo den Kristu Hesus? Laga mi bisa bo algu. Riba e penúltimo anochi di nos seri E Poder di Speransa, awe nochi Dios ta dispuesto pa limpia bo hasi bo limpi. Awe nochi bo por tuma un desishon pa kana ku Dios henter bo bida. Ora bo disidí, mi kerido amigunan, di kana ku Dios, lo bo haña un bida nobo den Kristu Hesus. Esaki no ta un bon notisia? Sigur ku si. Mi tin sigur ku den bo kurason, hopi di boso ya a tuma e stap aki kaba. Ya boso a aseptá Hesus den boso kurason. Pero ora bo aseptá Hesus den bo kurason, bo sa ku tin un stap importante ku bo tin ku dal den bo bida. Bo sa kua stap esaki ta? Bo sa ku ta algu ku Hesus mes a hasi ora e tabata aki na mundu, nèt na e komienso di su ministerio? Ban wak ki ehèmpel Hesus a laga atras pa nos. Den e buki di e Evangelio di Mateo, kapítulo diestres, nos por lesa lo siguiente, Den e tempu ei Hesus a bin for di Galilea serka Juan na e riu di Hordan pa Juan batis'é. Juan kier a stòp'é, p'esei el a bisa Juan, Ta ami. Ta ami mester, p'esei Juan a bis'é, Ta ami mester laga bo batisá mi, anto abo ta bin serka mi? Ma Hesus a kontest'é, Laga bai asina numa, pasobra ta di e forma aki nos mester kumpli ku tur loke ta boluntat di Dios. E ora ei Juan a batisá Hesus numa. Nèt ora Hesus tabata sali for di awa, shelu a habri p'e, el a mira spiritu di Dios a baha riba dje manera un palomba. Bo a mira, mi kerido amigunan? Hesus mes a laga nan batis'é tempu ku e tabata aki na mundu. Awor pensa ku mi, si Hesus mes, ku ta un hende perfekto, ku nunka a kometé algu robes, e ta bisa nos ku e mes a wòrdu batisá pa kumpli ku tur loke ta boluntat di Dios, Kon mas importante e ta e ora ei pa ami abo wòrdu batisá manera Kristu Hesus? Komo siguidónan di Kristu Hesus, nos ke sigui su ehèmpel, no ta bèrdat? Den e Beibel, e akto ku semper ta kompañá aseptá Hesus ta e akto di boutismo. Ban wak ku mi e ehèmpel di Pedro den e buki di Echonan. Riba e dia di Pentekòste, ora ku spiritu santu a baha riba e disipelnan di Hesus, nan a kuminsá prediká tokante di Hesus na tur hende ku tabata presente na Herúsalèm. Awor, tabatin un multitut presente e dia ei na Herúsalèm, i Pedro a kuminsá prediká evangelio poderosamente na e multitut ku tabata tei presente. Kasi na final di e sermon e hendenan a puntr'é lo siguiente. Den e buki di Echonan kapítulo dos nos ta haña e pregunta i nan ta puntr'é, Kiko nos mester hasi anto, rumannan? Pedro a kontestá, Kombertí i laga batisá boso den nòmber di Hesukristu, pa Dios pordoná boso pikánan I Dios lo duna boso Spiritu Santu. Anto, bo sa kiko a pasa despues? Sigui lesa huntu ku mi. E ta bisa, Esnan ku a aseptá su palabra a laga nan batisá nan, di manera ku e dia ei mas o ménos 3000 hende a djòin e grupo di disipel. Akinan nos por mira, mi kerido amigunan, ku for di den komienso di e iglesia kristian, esnan ku a tuma e desishon pa aseptá i sigui Hesus tabata wòrdu batisá. Na un otro okashon den e buki di Echonan tin e historia di Pablo i un kompañero disipel ku yama Silas. Un dia nan a wòrdu será den prizòn aya na un siudat ku yama Filipo. Ora Pablo i Silas tabata den prizòn, di ripiente a bin un temblor grandi. Murayanan di e prizòn a basha abou, porta di prizòn a habri. Pues tur e prezunan tabatin e oportunidat pa hui kore bai. Pero bo sa kiko? Nan no a hui, nan tur a keda. Ora e wardadó di prezu a mira kiko a pasa, e tabata hopi impreshoná. El a rekonosé ku e suseso tabata Dios su poder i el a sklama na Pablo i Silas bisando, Kiko mi mester hasi pa haña salbashon? Nota kiko Pablo ta kontest'é den Echonan kapítulo dieseis. Pablo ta bis'é, Kere den Señor Hesus, tantu abo komo bo hendenan di kas lo ta salbá. Despues nan a prediká palabra di Señor na e wardadó di prezu, i tur hende ku tabata pertenesé na su kas, el a bai ku nan e ora lat di anochi ei pa laba nan heridanan. E i tur su hendenan di kas a batisá e momentu ei mes. Mi kerido amigunan, henter su famia a aseptá Hesus mesora. Niun no a tarda òf a duda. Nan a aseptá Hesus. I kiko ta sigui despues di aseptá Hesus? Nan a wòrdu batisá e mesun anochi ei. Semper, semper ora un hende kere den Hesus, aseptá Hesus, e stap ku ta sigui ta boutismo. Bo ta kere ku Hesus ta e Yu di Dios? Bo ta kere ku Hesus a muri pa bo pikánan? Bo ta kere ku pa medio di Hesus bo por kuminsá un bida nobo? Si bo ta kere e tres preguntanan aki, e siguiente stap ku bo tin ku dal ta pa sigui e ehèmpel di Hesus i wòrdu batisá. Awor, esaki ta hiba nos na un pregunta sumamente importante. E pregunta ta, Kiko en realidat ta nifiká boutismo segun e Beibel? Ban laga Beibel splika nos esaki. Bo ta kòrda nos lema, Tur loke ta di Beibel nos ta aseptá? E apòstel Pablo, ku tambe a batisá un dia, ta splika boutismo na e siguiente manera. Den e buki, den e karta di Romanonan kapítulo seis, e ta bisa, Òf ta lubidá boso a lubidá ku esnan ku a uni ku Kristu Hesus pa medio di boutismo a uni kuné den su morto? Ke men ku pa medio di nos boutismo nos tabata derá i a muri huntu ku Kristu, pa meskos ku el a keda lantá for di morto pa medio di poder glorioso di Tata, nos tambe lo lanta for di morto pa biba un bida nobo. Bo a mira, mi kerido amigunan? Pablo akinan ta splika ku boutismo ta meskos ku muri i resusitá bèk. E ta bisa nos ku pa medio di boutismo nos tabata derá i a muri huntu ku Kristu. Pa meskos ku Kristu a lanta for di morto, nos tambe ta lanta for di morto, pero awor pa biba un bida nobo den Kristu Hesus. Pues ora nos batisá, nos ta dera nos bida bieu, nos bida pekadó, nos bida ku nos tabata biba den piká pa lanta un hende nobo ku ta uní ku Kristu. Un hende nobo kaminda Dios ta e doño di mi kurason. Ora nos batisá, nos ta bisa mundu kompletu, Mi a skohe Hesus pa ta doño di mi bida, di awe padilanti, pasobra mi a komprondé kuantu e ta stima mi i ku Hesus mi bida ta sigur. Ora bo aseptá Hesus di bèrdat, mi kerido amigunan, Hesus i hasi Hesus e doño di bo bida, bo ta bai eksperensiá e poder di Dios den bo bida i bo ta bai mira ku tur piká ku bo ta adikto na dje, bo ta bai haña viktoria riba nan. No importá ki piká bo ta luchando kuné, no importá ki debilidat bo ta luchando kuné, ora bo entregá bo mes na Kristu i batisá i uni ku Kristu, e spiritu di Dios lo baha riba bo E lo duna bo poder pa biba un bida nobo. Pues boutismo ta un manera pa bisa públikamente, Mi ta dera e hende bieu ku mi tabata ta, e hende pekadó, e hende rabiadó, e hende yen di orguyo, mi ta der'é sali for di awa komo hende nobo. Pero ban sigui lesa kon e apòstel Pablo ta sigui splika e proseso di boutismo den Romanos seis. E ta sigui bisa nos ku nos sa ku e hende ku nos tabata ta ántes a keda krusifiká huntu ku Kristu pa kibra forsa di deseo pa hasi piká i pa nos no ta katibu di piká mas. Pasobra ora un hende muri di e manera aki, e ta librá di poder di piká. Una bes ku nos a muri huntu ku Kristu, nos tin fe ku nos lo biba huntu kuné tambe. Awor ki na e momento aki, mi kerido amigunan, mi ta laga bo bai wak un video pa bo mira kon e boutismo bíbliko ta sosodé. Ya bo sa kaba kiko lo bai sosodé ora abo disidí di aseptá Hesus i laga bo mes batisá. Bo a mira mi kerido amigunan? Mi ta garantisá bo, lo ta un eksperensia maravioso, un bida nobo den Kristu. Ami tin gana di e bida nobo aki. Bo tambe? Ami tambe un dia a tuma e desishon pa aseptá Hesus i a tuma e desishon di batisá, di bisa públikamente mi ke sigui Hesus. Mi tambe a kuminsá un dia di nobo. Mi ke bisa bo, nunka m'a arepentí di e desishon ei. Tabata un di e mihó desishonnan di mi bida. Mi ke bisa bo, esei a kambia mi bida den gran manera. Si no tabata ta esei nunka lo mi por ta pará akinan ta papiando ku bo. Bo tambe por eksperensiá e mesun kos. Pero por ta bo ta pensa, Mi no ta kla pa batisá ainda, mi no ta sinti mi kla ainda. Bo sa ki ora bo ta kla, mi kerido amigunan? Bo ta kla ora bo por respondé sí na e siguiente tres preguntanan. Promé lugá, bo ta kere ku Kristu Hesus ta e Yu di Dios ku a muri pa bo pikánan? Di dos, bo a aseptá pa bo mes e salbashon ku Hesus ta ofresé na bo? Bo ta aseptá Hesus komo bo Salbador personal ku el a muri na bo lugá? Di tres, bo a repentí di bo pikánan i aseptá Hesus su pordon pa bo mes? Repentí kier men no simplemente sinti duele, pero un deseo grandi pa kambia bo bida i stòp di hasi loke ta malu. Awor, si bo a respondé sí na e preguntanan aki, bo ta kla, mi kerido amigunan, pa bo bisa na e mundu henter, Diawe padilanti, mi ke sigui Hesus, esun ku a muri pa mi, esun ku lo bin bèk un dia pa buska mi. Awor, mi kerido amigunan, pakiko pèrdè tempu? Ban mira, invoká e nòmber di Hesus, laga nan batisá bo i laba bo pikánan. Mi ke konta bo un historia. Un hòmber, ya di edat avansá, tabata bishitá un di e serinan manera esaki kaminda nan tabata studia e Beibel tur anochi. Un anochi, miéntras e tabata den gang pa sali bai pafó, na final di e enkuentro, el a aserká e pastor i a puntr'é, Ta posibel ku bo por bishitá mi na kas? E pastor a respondé, Sí, sigur! Ora e hòmber a duna e pastor su adrès i a mustr'é kon pa kore yega su kas. Despues di esaki e hòmber a bira bai i a sigui su kaminda pa kas. E siguiente dia e pastor a bai na e adrès ku e hòmber a dun'é. Ora e pastor a yega, el a keda sorprendí pasobra e hòmber di edat avansá ku a papia kuné ayera tabata parse un hòmber pober. Pero at'é awor pará dilanti di e kas di e hòmber, un mansion masha grandi mes. E pastor a keda pensa si di bèrdat e tabata na e adrès korekto. Pero diripiente el a tende un stèm bis'é, Sigui pa ki bandanan, pastor! E hòmber di e edat avansá a mustr'é den su direkshon, i riba un trapi smal nan a subi keda subi keda subi te ora nan a yega un kamber chikitu. E hòmber a bisa e pastor, Por fabor, tuma asiento. Laga mi bisa bo dikon mi a pidi bo pa bo bin bishitá mi. Tempu ku mi tabata mas yòn, mi tabata un hende ku no tabata kere den Dios. E úniko kos ku mi tabata kere den tabata e poderoso dòler. Tur kos mi tabata hasi pa mi por haña sèn. Pero despues di un tempu, m'a namorá di un mucha muhé masha bunita mes. Mi a determiná den mi kurason ku mi ta bai kasa ku e mucha muhé aki. El a logra mi tambe, m'a kasa kuné. E úniko problema tabata ta ku e mucha muhé aki tabata ta un kristian. Na promé instante, esei no tabata un problema pa mi, pasobra mi tabata tin sigur ku den un tempu kòrtiku lo mi sak'é for di e kos di Dios ei. Mi a bis'é ku mi ta bai hasié e muhé di mas felis na mundu. M'a hura ku na e edat di 35 aña lo mi ta un mionario. Mi a hura n'e mucha muhé aki ku lo mi bai kumpra un. kas p'e na Europa, tambe na Miami i nos lo biaha i deskubrí e mundu. Pero pa mi disgustu, e úniko kos ku e mucha muhé a bisa mi bèk tabata, E loke ku lo hasi mi e muhé di mas kontentu na mundu ta pa ami abo kompartí eternidat huntu ku otro. Mi a rabia mashá kuné na e momentu ei i mi a bis'é ku ta nonsens e ta papiando. Mi a bis'é bo ta muchu bunita i sabí pa por ta kai den e trampa di e hendenan di misa ei i ta kere fantasianan di e Beibel. E mucha muhé a yora. E hòmber a sigui konta. Despues e pastor a puntr'é, Pero kiko a pasa despues? E hòmber a sigui konta, Mi a determiná ku mi ta bai kibra su fe. Pero na lugá di kibra su fe, mi a kibra su kurason. Mi ta sinti, pastor, ku ta pa mi falta ku el a muri mas tempran ku e mester ta, ku e mester a muri. I ora ku el a muri, mi a pèrdè interes den tur kos den bida. E kas aki mi a traha p'e. I ora ku el a fayesé, mi no por a soportá di biba den e kas aki sin dje. Pues, m'a disidí di bai. M'a bai biba den eksterior. Manera un hòmber loko, m'a kuminsá biba un bida pa loko, un bida destruktivo. Promé, m'a pèrdè un wowo. Despues, mi a bira inbálido na mi pia den e proseso. M'a Pèrdè tur kos. Nunka m'a pensa di di por mira e mucha muhé aki bèk atrobe. El a saka un pas foto n'e momentu ei ku e tabatin wardá den su pòtmòni i a bisa, Wak-e! Wak-e, pastor! E ta bunita, bèrdat? Mi tabata un bobo. M'a regresá kas bèk pa asina kaba di biba mi bida bashí i sin speransa. E hendenan ku a kumpra e kas aki tabata asina karioso ku mi ku nan a permití mi hür e pida kamber aki. M'a pensa, pastor, ku nunka mas lo mi por mira mi mi kasá bèk. Te dia ku mi a bishitá bo serinan kaminda nos tabata studia Beibel. Awor mi ta mira padilanti pa mi mir'é bèk un dia. Mi tin sigur l'e ta hopi kontentu di mira mi, pastor. Pastor, mi por batisá? E pastor a kontest'é, Bo por sigur, si bo ta kere ku henter bo kurason den Kristu Hesus. E hòmber a respondé, Sigur, mi ta kere. Na e momentu ei, e hòmber i e pastor a hinka rudia i nan a resa. Riba e dia di boutismo, tabatin algun hende presente i pastor tabatin awa i pastor a yama e hòmber. I e hòmber a kuminsá kokochá pa bai den awa. Algun hòmber pará e banda a mir'é ta kokochá, nan a pura pa bai yud'é. Pero e hòmber a bisa nan, No, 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 kabayeronan. Danki pa boso yudansa. Mi a bin ta kana riba e pianan aki pa lastu sesenta añanan hasiendo kosnan kontrali di Dios su boluntat, bringando kontra Dios. Awor mi ke usa nan pa Dios. Despues di hasi un orashon den awa, e pastor a batisá e hòmber. Saliendo for di awa ku lágrimanan di alegria, el a grita, Lo mi mira mi kasá bèk un dia! Mi kerido amigunan, abo a yega di batisá kaba den e Reino di Dios? Por ta meskos ku e hòmber aki, bo a bin ta kanando den e mundu aki sin ningun direkshon, sin ningun speransa i un konsenshi ku ta kansa bo. Hesus por laba esaki kita pa bo awe. Dios a bisa den Isaías unu versíkulo diesocho, Boso pikánan ta kòrá manera sanger, pero nan por bira blanku manera lechi. Nan ta kòrá manera kandela, pero nan por bira blanku manera lana puru. Bo ta deseá di kuminsá un bida nobo den Kristu Hesus? Dikon no aseptá e invitashon di Dios? Lo bo ke hasi esaki awor aki mes? Dios ta yamando bo awe. Kuantu bes b'a kontra ku Hesu-Kristu? I bo no hasi kaso. Kristu ta stima bo i kier salba bo. Ta p'esei no ninga su bos awe. E mundu aki bou tin su pruebanan duru ku ta pone bo pensa na unda Señor ta. No ta por nada pena ta drenta bo bida. Ta Señor ta yama bo bin na dje. Hendenan ta biba den nan pikanan, i nan no tin miedu dje huisio eterno. Ma si dolónan bini, ta ken nan ke buska? Ta Señor ku ta yama bin na dje. Mi kerido amigonan, Cristo ta stima bo. E ke salba bo. No ninga su bos awe. Cristo ta yamando bo awe pa bo bin na dje. Si ta bo deseo pa bisa sí na Cristo Jesus i mi ke wòrdu batisá, bo por laga nos sa na e siguiente formanan. Bo por subi e website epoderdisperansa dòt org i einan bo ta haña un link pa bo yena i bisa sí mi ke wòrdu batisá. Tambe bo por manda nos un mensahe via di Facebook Messenger òf WhatsApp nos òf tambe yama nos na e numbernan ku ta paresé den pantaya. Mi ke bisa bo, mi kerido amigunan, duna Kristu bo bida awe i nunka mas lo bo repentí di e desishon ku bo a tuma. Hesus ta yamando bo awe. Kisas awe por ta bo lastu yamada, pues dun'é bo bida awe. Kisas awe por ta bo lastu yamada. Pues dun'é bo bida awe. Pues dun'é bo bida awe. Pues dun'é bo bida awe. Ki poderoso mensahe! Un comienso nobo. Rachel, awenochi Dios tawata den e lugar aki y su presencia nos tur a sintié. Amen Pablo. I bo sa kiko t'e parti di mas bunita? E Dios ei a ofresé awenochi tur nos seguidornan un bida nobo, un bida yená di speransa. Una bes ku bo aseptá Hesus den bo bida, bo lo mira ku bo karga i bo lucha i henter bo pasado ya lo no t'ei mas. Tin un goso ineksplikabel i ta awenochi nos deseo ku bo tambe lo por eksperensiá. Asina mes Rashela, pero Rashela, awenochi pa esey por ta experencia di un dama of kisas un cabayero cu ta scucha y ta wak. Un decision mester worde tuma. Tur cos por cuminsa despues di e prome stap. Y con e decision aki por worde tuma? Wel Rashela, manera worde anuncia anteriormente, si abo cu ta wak nos kier un comienso nobo, bo kier stop di sufri y yora anochinan bo so, nos kier pa bo sa cu cos por cambia pa mihor. Aktualmente bo ta mirando riba e pantaya di bo televishon òf selular i si bo ta skuchando nos via radio e wèpsait ta epoderdisperansa punt org. Mi ta ripiti el, epoderdisperansa punt org. Subi e wèpsait aki, yena un enkuesta chikitu i sea atento pa un di e miembronan di e gran tim di e seri di mensahe aki ku lo komuniká ku bo. Awenochi. bo por kuminsá di nobo. Amèn! Wèl amigonan di e manera aki nos ta bai sera e transmishon di awe nochi. Felis di sa ku awe nochi bo a tuma e desishon di mas importante den bo bida, e desishon di sigui Hesus i sirbié ku henter bo kurason. Nos ta wak padilanti pa skucha di bo. Grandisiendo bo pa bo sintonia, nos ta dispidí i sperando bo pa nos último transmishon di mañan. Asina mes, e ta bai ta un programa ku bo no kier pèrdè. Hasi tur loke bo tin ku hasi den dia. Reservá bo lugar i bo sintonia. Te mañan, ku Dios su poder, igualmente pa shete or di anochi. Dios bendishoná bo.